Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Hallo? Hallo. Så ser vi. Hej. Tassa aallartippugut. Hej. Ja, massakkut unammisussat angutini. AVS. Sisimiuninngaanneersoq. Ja, taavalu. Aasiaat Volleyball. Ja, taakkua akuugaapput kisianni Aasianninngaanniit. Inuttai ikilisimagamik taava immikkut kattuffimmi qinnuteqarlutik. Allaninngaanniit ilaartorlutik taamaalillutik holdinngorsimallutik. Immikkut akuerisaapput. Ja, soormaajuna. Programmi allanngunnginniassammat. Taamaalillutik arsaqatigiit immikkut. Aasiaat Volleyball arsartutaa nummer 1, Anders Carlsen, nummer 2, Billy Lyberth, nummer 3, Jakob Skifte, nummer 5, Carl Christian Korneliussen, nummer 9, Hans Duse Reimer, nummer 10, Jørgen Prins Clemensen, nummer 41, Malik Davidsen, tuisaasuuvoq Hans Duse Reimer. Ja. Uppitti AVS-ikkulisaalikki. Taava aappaa akeqassaaq AVS Sisimiuninngaanniit arsartuussallutik 1, Steffen Ringsø Nielsen, 2, Ilannguaq Christensen, 3, Aage Peter Berthelsen, 5, Mads Sistad, 6, Uloriaq Berthelsen, 7, Efraim Alfred Kreuzmann, 8, Rafael Rosing, 9, Johan Kleist, 10, Christian Johansen, kiisalu 11, Mika Sommer Olsen. Sungiusaasoralugulu Mika Sommer Olsen. Tassa Mika arsartuutigaluni sungiusaasutut ingerlasussaassaaq, simassaaq. Ja, taava takusinnaavagut sungaartuupput. AVS, AVS. Sisimiuninngaanniit. Ja. Qernertoq Aasiaat Volleyball Klub. Ja. Tassa pissanganassapput taakkua qanoq inissisimanissaat. Arla ilissi illit unammeqataagavit. Aap, ai. Sorlernummaa? TVK Tasiilaq. Ja. Taava qasseriarlusi ullumikkut unammereerpisi? Kampitsuuttut unammilaarpugut. GSS Nuumminngaanneersut unammivarput. Kisianni ajortarpivarput 86-nik. Tassa ajunngilaq. Taava ukua arlaat massakkut unammisussat suli misilinngilatit unammillugit. Ukua Toronto AVS Sisimiuninngaanneersut unnuk unammissaapput. Arfineq-marluk qeqqa. Ja. Taamaammat massakkut unamminissaat uagut uku qernertut akuugaagamik taama imminut nassaariniartussaasagamik. Pissanganassapput taava qanoq inississanersut unammineq aallartilluariarpat. Uanga tassa Tunumi-miusut Kangiami-miusut oqaluatsua kisianni natsuiartassavakka paasiuminaariarata Kilaamiusut Tunumi-miusunngaanniit. Ja, uanga paasinngeriarukkit aperisarsinnaassavarput. Kisianni tassa paasinartarami aamma paasinarsinnaasaramik soorunami aamma ilai ilissi oqaatsisi tunngavippiaani aallaaveqartaramik. Taavalu uagut kitaamiut oqaasii aamma allaanerusarlutik. Taamaammat paatsuungassagaluarutta aperiinnarsinnaavara. Ii. Ii. Illit qanga volleyballtittalerpit? Immaqa GM-eqqaarpit? 2008-mi Maniitsumi UGM inuussutaqarneq GM-eqqaarpugut. Taamani træningerpugut kisianni holdit pingasuinnaallugu. Kisianni nuannisarsuarpusi. GM-imi tuutippartaa. Ja. Taava tassa ukiut tamaasa kitaanut GM-eriartarpisi? Immaqa qanoq inissisimavisi? Aappassaani GM-ernaqqippugut aamma inuusuttuaqqani GM-ernaqqippunga 2011 Maniitsumi aamma. Taamani finalerpugut kisianni ajortarput. Aamma holditsinninngaanniit toqqaannartoqartuni nunamut 18-imut unammisartut. Wow, ja. Taava qanoq ukiut tamaasa maanga kitaanut GM unammersuarnerni peqataajartortuaannavippisi? Immaqa qanoq inissisimasarpisi? TVK unittooqqalaarnikuuvoq. Taava qujanartumik atorteqqippoq. 19-imi GM-eqalaarpoq Nuummi. 2021 coronami maanna peqquleqartuni uninnikuuvoq GM-ernissaq. AVS-imi ilaassagaluarpat toqarnikuunnga. Taava uneriasaarpoq GM. 2022 Maniitsumi GM-eqqippunga, GM-erpugut. Ja. AVS-ikkut ilaavakka ukua toqartut unammilitsisut tamatta. Taava qanoq periarfissaqartigivisi soorlu aningaasannanniaqataasarpisi taamatut unammiartornissamut peqataanissassinnik? Immaqa qanoq inissisimasarpa? Sponsorertarpugut klubbi. Tulippeqarfinni atortigilerput soorlu ataatsiami ilaa. Ataatsiakkut qinnuteqartarpugut firmani tulippeqarfinni. Taava taava kommunimi aamma immaqa taperneqartarlusi? Ei. Kommuni tapiilerpoq aamma. Ei. Ja. Tassa massakkut unammisussanut aallartilivikkamik. Taava massakkut Issiavimmiittut immaqa holdeqatitit. Ja, ikku holdeqatikka. Tanngassaalaaramikku. Aamma tassa ajunngilaq taanna inissaqartariaqarpoq. Taava aakkua Aasiammiut, tassa akoornikut AV, qanormaa, Aasiaat Volley. Aasiaat Volley. Massakkut skærmimi ersipput. Aamma pissanganassapput, aamma immaqa unammersuarnerup ingerlanerani imminut ilikkariartulerunik taanna arsaqatigiittarnerup nalinginnaasumik ingerlasarnera atiartuarumaarpaat. Imaassinnaavoq massakkut arlaatigut akunnattoorfeqalaartassasut. Taava uku sungaartut. AVS Sisimiuninngaanneersoq. Kisianni tusarpara AVS-iminngaanniit suli tamarmik tikinngitsut unammisartut ilaa. Marti. Marti suli tikinngitsoq. Aappaa peqquleqarluni, aappaa iniссaqanngitsoq timmisartuni. Kisianni tikissaavoq, aqagunnguatsiarpoq. Tikissajunnarsippummi neriussuugut ajutoortoqassanngitsoq. Aammalu taartissamaateqarpasipput uku naammakkallarpasipput. Taava. Una. Aakkua dommerpuarnut takusinnaavarput. Pernille Kreutzmann. Ja. Qujanavissumik inuusuttuaraqartaramik taakkua sekretærit Allatsit taamaalilluni aamma inuusuttoq sungiusarneqalereertaramik. Aasiammiut qaninnerupput taavalu Sisimiormiut ungasinnerullutik. Taava isersimasut naluara angumerisinnaanerigut normu ilaanni ersinnaajoramik. Anders Kortsen, etsi. Kortsen. Nummer 3, Jakob Skifte, Maniitsormiut taanna. Nummer 9, Hans Reimer, træneriuvoq aamma. Tuisaasoralit narsartuuvoq. Ilaa tununnganerani takiimiikkaannermua. Etsi. Aana ataani pereerparput. Taavalu nummer 10, Jørgen Brandt Clemmensen. Nummer 5-erujussuaq, Karl Christian Goliathsen. Tamatta aviisininngaanniit aallarteqqaarput Mika Sommer. Ja. Saarentami piareerpoq. Tassalu Mikap saavigaa, tiguunnerlunneqarluni taamaalilluni paanip avataanut pigami. Pointinnappoq ataatsimik. Uku aviisikkut amerlanerit Sisimiuninnga-, Kangaamiormiipput. Kisianni Sisimiuni ilaa nunaqarfik aamma ilinniartuunik peqquliittuuvoq. Ja. Kaa. Tassa nummer 5-ip. Nummer 5, Mads. Mads Siegstad. Takkaanpalpa. Ja, toqqallavillugu inissippaa. Tassa uku Aasiammiut aamma imminut ilinniaqqaalaartussaasagamik. Unammineq tuuttup pitsaanersinnaalerpoq, tungaartinneertarpoq aamma. Puluttuajarat tungaartissinnaapput. Ja. Tassa massakkut aamma ukua unammisut tamarmik aatsaat unammersuarnermi una aallartinnermi unammineq siulliugami. Taamaalillugu aamma taanna unammineq aamma isertikkiartuaartussaasagami. Tassa suli Mika AVS-iminngaanniit aallartitsisarpoq. Aviisininngaanniit nummer 10. Christian Hansen. Smasherpoq ringivittimi. Ja, uku qaninneri aamma kina tunorliusassanersoq aamma taanna inissilaartussaarpasikkaat. Taamaalillutik aamma iluatsittartussat amerliartulissapput. Oqaloqatigiinnissaq aamma unamminermi pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu aatsaannguaq takuarput. Aappassaani tunniussisartumut tunniunneqartut akunnattoorfigileraluarpaat. Kisianni iluatsillugu illuanuarpaat. Taava AVS-iminngaanniit 3-ip iluatsippaa. Nice. Aage Peter. No. Taamaalillugu unamminermi AVS arfinileraarluni siuarpoq. Mika Sommer, atsintsumi piareerpoq, AVS-iminngaanniit, nummer 11. Ja. Massakkut Aasiammiut. Sisimiormiut attartornera aappasinngeqaaq. Ja, tassa taamaakkami. Aamma tupinnanngilaq aamma oqareerpugut taakku qernertunik tujuuluarallit. Imminnut sungiusaqatiginikuunnginnamilluunniit aatsaat misiliipput. Ja, qujanartumik akuerisaallutik taamaalillutik aamma unammeqatigiittussat amerlanerupput. Kiisa tassa qernertut Aasiammiut qernertumik tujuuluarallit massakkut ataatsimik pointinnallutik aallartitsipput. Aallartillualaavillugu. AVS-iminngaanniit saassussinermi portunaarlugu taamaalilluni paani avataanut pigami arsaaffiup avataanut inissilluni. Aasiammiut Pingasoraarlutik. Anioq. Marloraarlutik. Aatsaannguaq aallartitsigami. Saavitserput Maasista, nummer 5. Angutitaqaratta qujanavippoq, neriuppunga aamma angutitarput. Oqaluarnerussasoq. Qanoq oqassagaluarpunga? Oqaluartitsillugu. Kisianni to-termeertut ammissivara. Ja. Oqaluartuutini. Ippassaq peeritsigaama. Annilaannguamik. Oqaluttuaannassuutit. Ja. Tassa suli AVS-i aallartitsisarput. Ja. Taamaallutik pointit qulingiluaraaqqapput. Aasiammiut marloraaqqasut. Ulloriaq Berthelsen nummer 6. Taanna holderaliinikuuvoq, nalinga takkukkaamismastartoq aamma pitsitaqqaaq. Taamaallu iluatsippaa. Takkukkaami. Inissilluavillugu. Taamaasillugu smashernerani AVS quleraartillugit. Aamma illuatungaani saassussinermi Christian Johansen aamma inissillualaavippaa smashernini. AVS 11 aqqaneq-aaqaaq, Aasiaat Volley Ball marlunngornermi. Maasista Xavantemi piareerpoq. Uani aamma unamminermi aamma soorlumi immikkut aamma tamarmik hæverallit. Taava aamma malugineqarsinnaavoq sungaartuni. Ataaseq tujuuluaraa allaanerugami. Tassa taanna liberomik taasartagaat. Taanna smasheqqusaanngilaq aamma tunuaneeraangatta. Fingerslageqqusaanngilaq, hæveqqusaanngilaq. Kisianni backslamimik inissinnaavoq. Taava tunuaniiginnartussatut arsartussaavoq. Tassa paarlannikuusaa. Uku kisitsiseqartaramik arsartut inissisimaffigisai. H1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taava taanna tungujortumik tujuuluaraat illuatungaaniittoq. Ettilu, seksilu, femmilu kisimi inigisinnaagamigit. Firemi pilerpat taava anillassaaq, taava paarlanneqassooq saassussisartumik. Taava paarlatta ettimut pilerpat anillassaaq, taava libero iseqqillugu. Centeri taartittarpaa. Ja. Nitsetteneqarpoq. Taava. Nitsetteneqarpoq. Aasiaat Volley. Atsersimagami nitsi. Taava, ja, Sisimiormiit pointinngorpoq AVS. Ja. Nitsetteqqusaanngitsoq qanoq volleyballimi. Tassa imaappoq, soorlu sungaartuninngaanniit, talerpiata tungaaninngaanniit smashertoqalerpat. Taava taakku assiisussat. Tassani tamarmik iliuuseqartuugamik, taava nitsi attortarpassi tassa nitsimik taaneqassaaq. Kisianni illuatungaani saassussiffiunngitsumik attorneqarpat. Taanna siggassutigineqarnavianngilaq taakku, taanna ingerlannginnami, saassussineq tassaninngaanniinngimmat. Kisianni nitsi tassa attorneqaraangamik talinik assat, tujuuluaqqat, immaqaluunniit timaata. Taakku siggassutigineqartarput. Ulloriaq Berthelsen takkattorpaa taanna qaaqqinnalingilaa. Inissillualaavittarami. Taakku aamma pissinnikkaanerama takuneqarsinnaavoq. Taamaalluni Sisimiormiut 14-eraartut. Aasiammiut pingasoraarput. Suli Sisimiormiut aallartitsisuupput. Aatsaat taanna nummer 3 takornarpaa AVS-imi. Unammeqalaarpoq. Qanoq naleqartoq. Oi Peter Berthelsen. AVS-iminngaanneersoq. Nummer 3. Takanikuunngilaq. Aatsaat takornarpaa. Tassa Volleyballernermi qanorluunniit angissuseqaraanni tassa peqataasinnaapput. Mikigaanni pissillaqqissuugaannilu tassa qanorsuaq aamma angusaqarsinnaasarpoq. Angineq kisimi apeqqutaaneq ajorpoq. Pisissinnaassuseq aamma iluaqutaasartorujussuuvoq. Tassa AV-minngaanniit Aasianninngaanniit aallartitsisoqarpoq. Sisamaraarput. AVS-ilu 16-eraarluni. Massakkut Sisimiormiut saassussipput. Asserneqarmat. Sulilu. Qernertuaani palikkaluarpoq ulloraakkut iluatsinngitsoorpaa. Ja. Iluatsinngitsoorpaa tassa ila paani nammineq arsarfigisami iluannakkartakkami. Ja. Paani iluannakkarpoq. Ja. Christian Johansen, nummer 10. Blokkeriaralugu ineqartarput kisianni paani iserpoq. Aasiaat volleyball. Ja. Paani iluani. Taava pointinut AVS-ikkut. Ja. Tassa AV-minngaanniit hæverarivaa Pele Lyberth, nummer 3. Aasiaat volleyball. Ja. Tassani takuneqarsinnaavoq hæveriunerani. Massakkut Pele qeqqanukarami, nummer 3. Taamaasilluni arsaq tiguneqartoq siulleq aappassaani taava Pelep ilaminut tunniuttussaavaa. Ima inussami nuui atorlugit, fingersliderlugu. Massakkut takuneqarsinnaavoq. Tassa oqarnittut arsaqatiginikuunnginnami. Taamaasillutik paatooqatigiinnerit pillattaarput. Nassaarissaajunnersipput. Ai. Una Aasiaat volleyball, Aasianninngaanneersoq nummer 3, kivitsisartua Pele Lyberth. Ja. AV nilaalernikuuvoq, liberolluni. Ukiorpassuarni, ila. Aasiaat Volleyminngaanniit aallartitsisoq 5-mi Carl Christian. Aallartinnerlullu paani avataani pigami taamaalilluni AVS Sisimiormiut aallartitsisorilerpaat Ulloriaq Berthelsen. Tassani uani takuneqarsinnaavoq soorlu marloqiusanngorluni tigugaa. Kisianni tassa aallartitsinermi tigusissaq siulleq marloriaasallugu attorsinnaasarpaat. Taanna siggassutigineqarneq ajorpoq. Dobbeltslagitut. Arsaq ila sukkasoorujussuarmik aggertarami. Taava taanna fingerslagimik tigugaanni ima nikitallannerit siggassutigineqarneq ajorpoq. Taava kisianni arsarnerup iluani taamaalisaqaraangat siggassutigineqartarput. Dobbeltslagimik oqaatigalugu. Massakkut AVS. AV, Aasiaat Volleyball. 22-raarput taava AV aallartitsisussaq 7 arfineq-marloraarluni. Rafael Rosing. AVS-iminngaanniit tacklerkaamik palippaaluttut. Ja, Ulloriaq. Nej. Nej. Rafael. Rafael Rosing. Aallartitsisuuvoq. AVS 24-aartillugu siuartippai. Kingulleq una apeqqutaavoq kingulliussanersoq apeqqutaalluni qanoq illuatungaanerunera tigusisussaq ingerlanneraa. Mads Siegstad AVS-iminngaanniit palippaa tacklerkaamik. Taava AVS 16-inik femmitsilaarni iaralaa Aasiaat Volley arfineq-marloraarluni. 6-2 taava ajugaavaa AVS femmitsigissuuvoq. Taava massakkut immikkoortut siulliit naammassinerani taava minutsit pingasut periarfissaapput taamatut. Minutsit pingasut qasuersaalaarlutik oqaloqatigilaarlutik. Kisianni minutsit marluk affaalu ingerlareerpat Antormara siggassooq. Taava taamaasillutik minutsit pingasut taakkua qaangernaveersaarlugit arsarnissaq ingerlateqqinneqassaaq immikkoortut aappaat. Taava uani ilissi taamatut immikkoortut siullermik naammassinerani uninnganissinni taava oqaloqatigiinnaraangat suut ilissi eqqartortarpisigit? Aaqqigatsigu aamma soorlu aaqqigatsigu ingammik eqqartortarparput. Aaqqigatsigu guitarmik eqqartortarparput. Aa, okay. Aamma immaqa paarlaasoqassappat. Taava sungiusaasup kalerrittarpaasi kina isissanersoq. Immaqaluunniit isereerussi arsaq ataasipereerpat unalu paarlaatissuusi. Taama piloraalaarsinnaalerpugut soorlu apeqqulaatut holderaliortaa kukkuartaraarput palinni trænerit malinnissimaarpai taartissinnaalerpaa. Aa. Taava Aasiammiut ilimanarpoq. Okay, massakkut misiliivugut aatsaat siullermeerpugut, taava tassa iluatsissinnaasut oqaloqatigiinnerunissarput. Ilimanaq immaqa taakku eqqartorsimassagaat. Illit tassaniittualaaruk suna eqqartussagaluarpiuk immikkoortut siulleq eqqarsaatigalugu arsarnermut peqqammersumik? Nalinarpaleraat eqqartugassat aatsaat tuutermeertullugu tamarmik naapinnguatsiarput. Ja. Ilimagaara eqqartoraat aatsaat naapeqaligiinnarput tamarmik. Tassa illit tassani eqqataasuugaluaruit, taava suna eqqartorusussagaluarpiuk? Aasiammiuni? Ee. Nalinalaara. Akuunani. Ee. Takorlooruminaappoq. Ja. Ukua malinnaappiinnarnerani normua aamma kiakki smasimik iluatsinnik. Ja. Aamma taamaappasippoq soorlu oqaloqatigiinnerat qanoq aallariartassanerlutik tamakkua iserfigisimassagaat. Tassa illuatungaani unammisut tassaapput AVI aamma, aana, programmerput. AVI taavalu Aasiaat Volley. AVI sungaartuupput taavalu Aasiaat Volley qernertuullutik. Takusinnaasara naapertorlugu AVI aatsaannguaq sætsimik 25-11 ajugaaffigisimavaat Aasiaat Volley. Immikkoortut siullermik AVI ajugaasimalluni. Aasianninngaanneersut aamma ukua akuugaapput. Aa? Akuugaapput aamma Aasianninngaanneersut. Aa. Nuliakkaat. Nuliakkaat? Ee. Ee. Inaluk Rosing Larsen ilaariasaarnikuuvoq taakkuaninnga iluatsitsinni. Aa. Aana. Takusinnaavarput Aasiaat Volleyminngaanniit Qasigiannguarmiunik ilaqarput. Pingasut. Tasiilammi aamma Inaluk. Okay. Inaluk taava Tasiilaminngaanniit takkuppa massakkut tikippa? Ee, tikeraluarai. Aa. Uagutsinnut ikertaalisaraluarpoq taakku kisianni iluatsinnaasartuni nuliakkaartaqanngitsoq qanoq TVK-minngaanniit. Aa. Taava iluatsineriasaarpoq Aasiammiunit ilannguleriasaarpoq. Torrak. Ee. Qujanaq aamma taamatut massakkut inissisimasoqarsinnaagami immikkut qinnuteqarlutik taamatut holditut ilivitsutut unammeqataasinnaallutik. Massakkut angutit aallarteqqipput. Aasiaat Volley aallartitsisorivaat Jørgen Brandt Clemmensen. Uku. Aa. Taavalu Aasiammiut assiilluarnerminnik taamaasillutik Aasiammiut pointinnapput. 1-0. Erniinnaq allagartaa saqqummissagunarsivoq. AVS-imi Mika Olsen hæveritut inissisimaneq uani malunnarpoq. Arsaq ajutooramikku taamaalilluni. Aasiaat Volley marlunnik siuarlutik aallartitseqqilerput. Aamma taamatut immikkoortortaq aappaani aamma eqqissiartulerneq aamma malunnartarami ilaa. Immikkoortoq siulleq pissangakujulluni unammineq siulleq. Ja. Kukkunuttaq qanittuilarpoq. Ja. Kisianni pulattuajaanni immikkoortoq aappaani tungaartiartarpoq unammineq. Ja. Holdimut. Taava taamaasilluni aamma massakkut immaqa Asia Volleymiut oqaloqatigiilaariarami aamma eqqissiallannerulaartut. Aamma arsaqatigiilaarlutik misileriaramikku. Massakkut tassa pointinik pingasunik pissarsinikuupput. Sisimiormiut suli iluatsinngillat. Naak immikkoortoq siullermik Sisimiormiut ajugaanikuugaluarlugu massakkut Aasiammiut pointitigut. Aasiammiut tannguisimarpaluppoq. Nummer 10 hæverinngortimavoq. Ja, Jørgen. Taava Pelle Lyberth kantinngortimarpasippoq. Ja. Ja. Aamma tassa, arsaq aamma tassa taamaalisinnaagami. Arsaq animmat. Aasiaat Volleyball qatserisarpaa. Tiamaraartimapput. Tallimat. Tallimat. Tallimaraarlutik siuaqqapput. Sisimiormiut ataaseraaqasut AVS. Aallartiinnarmik piarpoq. Pelle Lyberth, Aasiaat Volleyball-inngaanniit, Aasianninngaanniit. Aamma Sisimiormiut aamma ukiorpassuarni uninnganikuugamik. SAK-usarnikuullutik. Taava aallarteqqikkamik massakkut AVS-imik ateqarlutik peqataallutik taalerput. Aamma taamaalillutik nutaatut aallartisarniarnerat aamma aallartikkiartuaarpasipput. Massakkut aatsaannguaq smassertoq. Stian Johansen, nummer 10. Sakkortugaamilu palittugu. Ja. Torrallaavillugu. Sakkortugaamik qilaanut allaat. Ei. Ila. Apuullugu. Tassa Sisimiormiut aallartitsinertut iluatsinngitsoormassuk. Massakkut Aasiaat Volley aallartitsisorivaat. Victoria Berthelsen. Aamma tikkuinnartumaartigineqarsinnaavoq. Attaqqasuuliuta aerut kukkuneralaarpasippoq. Unaana aamma. Ja, tassa arsartunik saaqqeriarutta. Uununa. Tassa Aasiammiut arsaq inissillualaavillugu massakkut arfineq-marlunut pointeqalerput AVS Sisimiormiut pingasoraartut. Aasiammi saavimi iluatsitseqattaarput. Taava Sisimiormiut takusinnaavarput modtagningimuttoqattaartut. Artitiinnittoqattaaraat. Sakkortulaavimmik Aasiammiut aamma aallartippaat. Artitiimianngimuttukkaat sakkortugaamik aallartiloqaraa. Tassa Ilannguaq Christensen aallartitsisoralugu. Nej. Aasalleqi, utoqqatsequnga. Nummer 2. Iluarsisassagut iluarseriarpata akunnattuulaarfeqaratta atinik ilaanni amigalaaramik. Taakkua ajuusaarutigivagut kisianni iluarsissagunarsuarput. Massakkut Aasiammiut aallartitaat suli ingerlavoq. Aasiammiut qulingiluaarlutik siuaqqapput. Sisimiormiut pingasoraarput. Massakkut Sisimiormiut sassi. Tallimaraarput. Ulloriaq Berthelsen. Ulloriaq iluatsikkamiuk AVS tallimaraartillugit. Aallartitsisoralugulu Christian Johansen. Aamma iluatsikkamiuk pointit ilaqqipput arfinileraartillugit. Tassa aamma arsarneq ila taamatut aamma mumeriataarsinnaasarpoq. Unammineq. Illuatungaani iluatsillattaaleraanni taava aamma arsaqatigiit aamma nakkatallattoqarsinnaasarami. Kisianni taava aamma nakkatallaraarluni iluatsikka aamma qaqattoqarsinnaalluni. Taanna nikerartarami aamma. Aamma tassa nuannequtigisaramiuk pointitigut ilaanni sukkatseriataartarami, ilaanni arriilleriataartarami. Taanna Anders Aasiaat volleyballiminngaanniit AVS-ikkut modtagernermut kaasmasserpaa. Aamma oqaluarnera. Aatsaat tuutterneq nalernilaarpoq. Kisianni angila savinngisamik oqaluarnartaatigu. Ja. Tassa. AVS malunnarpoq pulaartoqqilersinnaanermut. Ja. Angumeriartoqqippaa point. Tassa aallartitsorivaa Ulloriaq. Aamma massakkut AVS-ikkormiut aamma iluatsippaat. Taamaasillutik angummakkiartuaarlutik arfineq-pingasunut qulingiluanik pointeqalerput. Aasiaat Volley suli quleraaqqasoq. Assaasussinnerat apeqqutaasoq qanoq ingerlanersoq. Assut otte piumassuseqarpoq. Rafael. AVS. Okay. Rafael Rosing. Ja. Iluatsikkusuippaa. Nuannerpaamik isigalugu taamatut piumassusilik. Tassa Aasiammiut saassussillutik massakkut ingerlappaat. Taama aamma arsaq anaanerluttoorlugu taamaallugu arsaq unammiffimminngaanniit anisittoorlugu. AVS siuarput aqqanileraarlutik. Aasiammiullu quleraarlutik. Victoria Berthelsen saavaraluarpoq kisianni anisittoorpaa taava Aasiaat Volleyball pointinnaqqippoq 11-11-ertut. Taamaalilluni naligeeqqileriataarlutik. Una aamma Aasiaat Volleyballertartungaani Anders Kortsen tagilarnikuuarpoq artittartuuvoq målmandittumik. Sunikuusi? Målmandilarnikuuvoq artittartuni. Aa, okay. Volleyball pelersimavoq. Massakkut arsarnermini tiguartilluni målmandinngoriataanngikkunik ajornanngilaq ilaa. Ei. Tassami aamma timersortartugut arlalinnik timersuuteqartarami. Aamma I-69-ininngaanniit aamma nutaartarput. Akutaanik Kreutzmann. Ja. Håndboldertartoq. Volleyballtalersimavoq aamma. Ja, tassa taamaakkami. Aamma meeraalluni volleyballtilaartarnikuuvoq. Taava massakkut ukununnga unammisunut saaqqeriarutta. Tassa Sisimiormiut massakkut masserput. Aasiammiut iluatsikkaluarpaat kisianni sakkortunerani taamaasilluni arsaq anisittoorlugu. AVS-ikkormiut 13-eraarput. Suli Aasiammiut 12-aarlutik malinnaapput. Taamatut aamma nitsisaavani arsaq illuaninngaanniit takkuttoq taamatut masserneqarsinnaasarpoq. Kisianni allaassutigisarpaa illuatungaaniittut hæveriminnut tunniussisartumut tunniukkunikku taava nitsip eqqaaniit akeraasoq anaariataarpagu paani illuatungaanut pissagami. Akeraasoq arsaaffiat illuatungaanut pissagami assaa taamaalilluni oqaatigisarpaat taanna kukkunerusoq. Ei. Siggassutigineqartarluni. Kisianni uani aatsaannguaq ajunngilaq taamatut arsaq illuanooreerami nitsip ingerlaannaq massersinnaallugu. Hæveri aamma taamaattarpoq tunuaneerarpata palitseqqusaanngilagut paani aappaaneertuni. Taava taama massertut iluatsikkaluarlutik kisianni holdi aappaa pointinnassappoq. Hæveri tunuaniittuusimagami. Kisianni nitsiniikkunik taamaasinnaalluni. Hævertuusaarlugu masserlugu. Tassa AVS Sisimiormiut 15-eraarput. Aasiaat Volleyball 14-eraarput. Ja, taama. AVS-iminngaanniit Mika Sommer Olsen, saavuntimmiippaarpoq. Ja. Kisianni qulaalinngitsoorpaa nitsi taava Aasiaat Volleyball 15-eraaqqippoq. Nalingeqqilerpoq. Ja. Malunnarpoq Aasiammiut arsaqatigiinnerminni sungiussaartuleriaramik taamaasillutik malinnaanerusut. Immikkoortut siullermerninngaanniit eqqaasagaanni malinnaaneruleqqapput massakkut. Malunnarpoq aaqqiisimalik aamma oqaloqatigiissimapput. Ja. Pingaaruteqartorujussuugami taamatut oqaloqatigiissinnaaneq. Oqaloqatigiinngikkaanni taava paatooqatigiinneq qaninneqarsuusinnaasarami. Una nummer patsilerun aatsaat taatutili. Femma. Femma. Fem. Carl Christian Goliathsen. Sisimiormiut. Assanilu massertuuvoq. Ulloriaq Carlsen. Nummer 6. Taktukkaam palippaa. Aamma pissillaqqippasinnermik. Immaqaluunniit tassa nitsequlaaniaqquat allaat. Nuilarpalippoq. Nuingajavippaa. Taamaasilluni aamma assiilluarsinnaallutik illuatungaani smassigaluartut. AVS 18-eqarpoq, Aasiaat Volleyball 16. AVS kusaaverpoq. Ja. AVS-ip arsaq illuanoorianngikkaluarlugu iluatsiivillugu illuanoorami paani iluanut pilluni taamaalluni aamma pointinnapput. Pointimik ataasiinnarmik nikingalerlutik AVS 17-eraartoq. AVS 18, AV 17-eraartoq, AVS. Massakkut 19-eraarlutik siuarput. AVS-iminngaanniit nummer 10, Christian Johansen, 18 centimeter piaarpoq. Tassa AV-minngaanniit masserneqaraluartoq. Ja, tassa paani arsarfiup avataani pigami taamaalilluni AVS pointinnaqqipput 20-raarluni. AV 17-eraartoq. Rafael Rosing, AVS-iminngaanniit nummer 8. Palittuusaartugu takiikkaama paanerpaa AVS pointinnattuuvoq. 21-raartuuvoq, Aasiaat Volley 17-eraaqaat. Taava massakkut Aasiaat Volley. Smassigaa sakkortunngikkaluarluni kisianni kaaviusalluni ingerlagami taava nitsi aqqusaalutarigami taamaalluni aamma akunnattoornartumik illuatungaanerami pointinnassutigivaat. Massakkut Jørgen Clemmensen hæveramiuk. Suli arsaq ingerlavoq. Sisimiormiut. Anerpasikkaluarparta kisianni Aasiaat Volleyball. Ja. Illit arlaannik taamatut qanoq arlaannik tunuaniikkaangagut malugisarpiuk arsaq sumut killikkaangat anisussaasoq. Timippisup tungaanut killikkaangat. Talikka qammoqqaariaanni pitsiataama taamaliinnarpara anilertartoq. Ja. Taava attunngiinnarani pitsaanerusarpoq. Ja. Tunuaniilluni taakkua aamma ila arsaqattaartilluni malunnarsisarami. Tassa Sisimiormiut smassigaat aatsaannguaq iluatsippaat, massakkut Sisimiormiut aamma aallartitseqqilerput. Ulloriaq aallartitsisorivaat. Taava tassa taanna tunuatigut Fraarimik taasarpaat. Nej, sekserpaat. Sekserpaat. Fraariinnarmik portulaarami. Arnani portusarami taanna. Centerikkut taatsutsiarma. Sekserpaat. Aa, okay. Taava tassa taamaalillugu saassusseriaaseq assigiinngitsunik arlalinnik peqaramik volleyballterneq unamminermi. Aamma nuannertartorujussuupput tamakkua iluatseqattaanerlugit. Sisimiormiut una immikkoortoq aappaat aamma pissarsiarivaat. Aasiammiut 18-eraarlutik, taava Sisimiormiut 25-raarlutik una immikkoortoq pissarsiaralugu. Massakkut malunnarpoq Aasiammiut peqataalluarnerulertut imminnullu arsaqatigiilluarneruleqqisut. Taamaalillutik malinnaanerullutik pointigut. Immikkoortut taama pointeqartiginngikkaluarpoq. Immikkoortup aappaani pointit aamma tapissimapput imila tooriartimapput aamma taama. Aasiammiut. Taava illuatungaani massakkut minutsini pingasunik periarfissaqaramik paarlaanissaminnik. immikkoortut pingajuat aallartinnissaat. Taava unammiffiup illuatungaaniippoq arnat aamma oqaatigereerpagut GSS-ilu. Aasiaat Volley. GSS-it. Takusinnaasagut naapertorlugu. AVI. AVI. AVI Maniitsoq. AVI immikkoortoq siulleq ajugaanikuuaat, taava massakkut unamminermi AVI immikkoortup aappaa 17-eraarlutik siuaqqapput, Aasiammiut 13-eraarlutik malinnaapput. Tassami Aasiammiut aamma sinerissaminngaanniit ilaqalaarput. Soorlumi aamma AVI aamma ilai Nuummi ilinniartuusut. AVI-mut allaqqapput. Ja, takusinnaasakka naapertorlugu AVI arnat. Sisimiormiortaqarput Nuummiut, taava allaqqanngitsut tassaapput Maniitsormiut. Maniitsumi massakkut najugallit. Taakkua aamma kattutaapput. Taamaalilluni aamma unamminermi peqataalluarsinnaarujussuanngorlutik. Ila Sisimiuni ilinniartuuvoq qanoq. Taava ja. Sisimiuni taava Maniitsormiugaluarlutik kisianni Sisimiormiusattaqqapput. Ja. Ilinniartuugaluarlutik Sisimiuni. Taavalu aamma takusinnaasakka naapertorlugu amerlanerit Maniitsormiugaluarlutik kisianni Nuummut allaqqallutik. Ilinniartuunertik peqqutigalugu Nuummiittut. Aamma Kangerlussuarmiilernikoq aamma AVI ilaasortaasoq arsaqataavoq massakkut. Tassa timeouteqqammerlutik massakkut 18-14, 14-18. Aasiaat Volley aallartitsipput. Taannalu aamma. Uani unamminermi malinnaaffigilattuni arlaannik maluginiagaqarpit soorlu unammineq aamma kisianni toqqaaloqartarpoq artittuarnerpaasut. Arlaannik maluginiagaqarpit? Angutini. Ee. Eqqoriaassaguma. Ee. Taava imaattuminngaanneersut. Sisimiuninngaanneersut marluk taakku maluginiarnerusinnaavakka. Ulloriarlu. Taanna. Illit? Uanga maluginiarpakka unamminermeertuartut. Mika Sommer Olsen Hevaria aamma Ulloriaq Berthelsen taakkuartaa ilimagisinnaavakka. Kisianni nammineq dommeri toqqaalerpoq kiaki artittuarnerpaamik. Ja. Tassa aallaqqaataaniilli maluginiagara tassa taanna Ulloriaq. Aallaqqaataaniilli malunnarami. Taava Aage Peter aamma takkuppoq. Aamma malunnarsiartuaarluni. Taava tassa paasinarsissaaq. Taava massakkut immikkoortut pingajuanni aallartinnermi. AVS aallarteqqaassapput. Immikkut allannguisoqarsimava? Anders Kortsen anisimarpaluppoq Aasiammiuninngaanniit. Taava aamma AVS-ininngaanniit Johan Kleist isertimavoq. Heevarisoq. Heevarinngorsimaguni taava Mika tassa, Mika takusinnaavarput nummer 11. Illuatungaanut nuukkiartoraluartoq tassa imaappoq saassussisartutut inissikkiartorluni. Kantitut taasarpaat. Tassa naatsorsuutigissavarput immaqa aamma suli taama pissillaqqitsigut aamma sakkortuseriaannassasut anaassarnerup. Takujumaarparput. Ja. Heevari AVS-iminngaanniit aappassaani arsamik attuusartoq iseqqammerama aamma taassuma arsaq sungiunniaqqaalaartussaassagami. Ingerlaannartaaqqaatut. Ja. Soorunami. Taava massakkut Aasiammiut aallartitsilerput. Ataaseraarlutik taamaallaat aamma naligiilerlutik. Aasiaat Volleyball pilluuteqarsaariaraluarpoq kisianni paani anisittuun taava AVS pointinnappoq marlunni Mika Sommer Olsen saavitsaavoq. Tassani aamma takutallappoq oqaloqatiginnginneq nangaasuuleraluarlutik iluatsippaat kisianni. Ala, uagut eqqortingajavippugut. Ei. 3-1, AVS 92. Mika Sommer Olsen saavitsaavoq. Sakkortunaalaarlugu taamaasillugu unamminerup killi avataani pilluni animmat. Asia Volley aallartittussanngorpoq. Nummer 41, Malik Davidsen. Maliup aallartitaa aamma illu. Massakkut Aasiammiut periarfissaqarput iluatseriaraluarlugu qeqqaninngaanniit. Massimik anaasigaluarpoq Hans Reimer. Nitsi eqquinnarlugit. Akunnattumik pissinnermini taamaasillugu nitsinut apuuttoorlugu. Kisianni illuatungaani Sisimiormiut aallartitsinera sakkortummat Philip iluatsinngitsoorlugu arsaq anivoq. Taamaalilluni Sisimiormiut tallimaraartut. Asia Volley marloraarpasippoq. Aamma malunnartarami soorlu arlaannik allannguisoqalaarsimappat taava aamma arsaqatigiit aamma iluarsiniaqqaalaartarami. Aamma taakku kukkullattaarnerit aamma pisinnaasarlutik. Rafael Olsen aviisininngaanniit pointinnatsivoq. Arpitaartu Mads Tistad saavappoq. Aasiammiut iluatsippaat, taava Sisimiormiut tassa periarfissartik. Atorluanngitsoorlugu massakkut Aasiammiut saassussigamik. Sisimiormiut aatsaat. Ila. Ni aamma assiillattaarami Aasianninngaanneersoq taamaalilluni aamma Sisimiormiut akornuserneqalaartarput saassussinerat. Asserneqartarami. Sisimiormiut arfinileraartik Aasiammiut marloraartut. Sisimiormiut aallartitsisuupput. Volleyballimi unamminermi tassa aamma bordtennisitut pointilersut ingerlalernikuugamik. Arsaq nakkarpat illuatungaani pointinnassapput. Pineq tamaasa pointinnattuaannartalernikuugamik unammisarneq sivikilliallannikuuvoq. Uanga angumernikuugakku. Beach volleyball tamnikuuit? Ee. Tamatta setsiqantaarta, setsiqantaarta. Tassa taakku setsit taakku atuupput, qangali. Taakku pingasut ajugaagaanni tassa ajugaasarput. Kisianni naligiikkaanni ingerlaqqittarlutik. Kisianni imatut unammisarnikuuvugut soorlu massakkut aallartikkuniuk sungaartup. Taava aatsaat pointeqassanngilaq massakkut. Taava soorlu massakkut aatsaat pointinnassapput. Massakkut imaalernikuugamik illuanut nuuppat ingerlaannaq pointinnassapput. Uanga aallartitsigutta, uagut aallartitsisuugutta, uagut ajugaagutsigu aatsaat pointinnattassuugut. Taava sivisoorsuarmik unammineq ingerlasarluni. 15-ip tungaanut. Taanna pointimiinngitsoorpara. Ja. 21 tungaanuugunarpoq kiispuujorpaq. Taava taanna finale taava imaluunniit setsit kingulliit ajugaaniuffik 15-ip tungaanut. Kisianni sivitsorsinnaasarami ingammik naligiittaqattaaraanni pointinnannik ajulerluni. Aasiammi aallartigaluarpoq kisianni nitsi naleqqiinnarlugu taava AVS qulingaarpoq Aasiammi arpittagaqali. Ja. Ulloriaq Berthelsen saavappoq. Ukua. Ja. Nuliakka tusaasinnaagussigit tassa. Naligiiviq unammiippalera taakkua malinnaaffigineqarput. Ja. Puammanka. Illersuisuut aatsaannguaq tusaavagut jutuliortut kisianni uani unamminermi. AVS siuaqqavoq aqqaneq-marloraarluni taavalu Asia Volley arfinileraarpasippoq. Sisimiormiullu aallartitsisuupput. Massakkut springsav atorlugu aallartippaa. Taamatut aallartitsinermi aamma saassussinertik siullertut taaneqartarami. Suli arsaq ingerlanneqarpoq. Sisimiormiut otte asseramiuk. Joorup illuanooriagaagaluaq taamaasillutik 13-eraarlutik. Sisimiormiut aallartitseqqipput. Killigititaasoq. Killigititaasoq qaangeramiuk. Tassa imaappoq illuatungaani arsartuni, arnani arsartuni Aasianniup ataatsimik immikkoortumik ajugaapput. Taamaalilluni isiginnaartut nuannarisorujussuuaat GSS-ilu Aasiaat Volley immikkoortuni amerlaqatigiinni naligiilerami tamarmik ataaseqarnikuullutik. Angutinnooqqikkutta, angutini arsartut. AVS 14-eqarpoq, Aasiaat Volleyball arfineq-marlunngorpoq. Rafael Rosing saavappoq. Sulilu taanna aallakaatitsisuulluni uffa aallartitsisuusarluni. Taava uani kigaallisinnerani takusinnaavarput arsatillullu illuanooraa. Taamaalilluni aamma AV piareersimaffiginagu tigunngitsoorlugu. Massakkut Sisimiormiut saassussinissaq piareersarlugu. 3 meteriminngaanniit masserneqarami, aamma uani Aasiammiut 3 meteriminngaanniit massarpaat. Mikkap sakkortulaamimik illuanoorpaa kisianni Aasiammiut iluatsillugu. Aappassaani. Aamma isiginnaartunut nuannarineqarpoq Mika. Unammisartutoqaanikuugami aamma. Aamma unammisartunikuuvoq. Taamanikkut. Ja, aalassarikkallarami. Massakkut aamma ukiut uagut amerlanikuugamik. Timitsinni aamma sunniuteqarami. Tassa Sisimiormiut aallartitseqattaareerlutik massakkut Aasiammiut arsaq aallartittussanngorpaat. Taanna. Joorut aallartitsisuuvoq. Taanna. Ukua Aasiammi normuat nalunarnerani taava isaanniattaaq. Ja. Soorlu uku Sisimiormiut qarleeraanni ersipput. Normui taava Aasiammiut taakku. Saatungaani normoqaaq ersittoqannginnami normunik. Naa, ala. Tassa Piilip iluatsigiummerlu angumeriniaraluarlugu Joorut. Qanormaa 41. Malik kiinaatsigut eqquinnarlugu. Sisimiormiut 18-eraartut. Aasiammiut arfineq-pingasoqaqqapput. AVS-iminngaanniit Christian Johansen, nummer 10. Taatsutingummi palitani iluatsippaa. Taava AVS 19-eraartoq Aasiaat Volleyball arfineq-pingasoqaqqat. Tassa Johan. Iluamik takinkit. Nå. Nå, illalaartariaqarpugut. Aamma ajunngilaq. Tassa arsarneq taamatut ingerlaqataarsinnaasarami. Qujanartumik ajunngimmat seeqquisa nalaani arsaq ikkukkami. Sisimiormiut aallartitsigaluarnertik iluatsinngitsoorlugu Aasiammiut, Aasiaat Volley qulingiluanik pointinnallutik aallartitsisora Pele Lyberth. Sisimiormiut 20-eraarput. Taamatut illuatungaani Sisimiormiut. Iluatsittaapput sakkortugaamik. Christian Johansen massertoralugu. Mika Olsen aallartitsisuulerpoq. Tassa taanna smassillattaalaarami isiginnaartunut nuannarineqartorujussuaq. Philip modtager. AVS-iminngaanniit. Ulloriaq. Berthelsen. Saassussigaluarnera. Kisianni aamma sallaappallaarneq aamma naatsorsornera aamma allaasinnaasarami. Taamaasillugu paanimi avataanut inissillugu. Massakkullu. Ja. Sisimiormiut pointinnaqqipput. Pingasunut pointinnaat tamaat unammineq naammassissaaq 3-0-erput. Kisianni suli unammineruttoq. Ja. Mads Siegstad, nummer 5. Arctic Centerimi. Aappaanianngitsumik pointiinnarput. Tassa suna periarfissaavoq soorlu massakkut Aasiaat Volley. Suna periarfissarigaluarpaat, susinnaagaluarpat. Taamatut arsarnertik iluallatsinngortinneruniarlugu. Ja. Timeoutersinnaagaluarput. Eqqartuisinnaagaluarput. Ja. Timeoutertili kisiat qingatsaammat. Maluginiarlugu uani unamminermi timeouti tamani atorneqanngilaq. Takunngilara. Ja, ingerlarataaqattaarnermik. Periarfissaasinnaagami arsarnertik iluarsilaarniarunik aamma taava arsarneq unitsilaariarlugu oqaloqatigiillutik. Massakkut Aasiammiut aallartitsinerat. Aallartitsisup nummer 2 iluatsillugu taamaalillugu pointiinnaqqipput 12-aarlutik Aasiammiut. Ila taava saavillaqqippasinnermi nummer 2. Ei, tiimiinngaalerput taanna ila saavittaqqinneq tunaanni. Modtagningimik taat aarnermik pikkaa iluamik. Ei, hæverimi tunnillugu. Arsaq taamatut kaavittoq. Ei, ei. Ja. Tassa massakkut Sisimiormiut. Ajugaapput 25-aartut. Aasiaat Volleyball 13-eqali kisianni immikkoortuni Sisimiormiut pingasuni ajugaapput 3-0. Ja. Sæt. Tassa massakkut unamminertik naammassimmassuk imminut qujaffigisussaavoq. Taava pissanganarpoq kina uani unamminermi kina taaneqassanersoq. Tassa arsarneq imatut isikkoqarpoq. Arctic Volley Sisimiut immikkoortut pingasut pissarsiarisimavaat tassalu ajugaassutigalu 25-7, 25-18, 25-13. Aasiaat Volleymut, Aasiaat Volley immikkoortumik pissarsiaqarnatik. Uani unammineq siulleq ajorsarfigivaat. Taava tulliuttussaq dommerit aalajangigassaat uani unamminermi kikkut, imaluunniit kina arsarluarnerpaat toqqassaneraat. Illumaakka eqqoriarpiuk? Ulloriaq Berthelsen aviisininngaanniit nummer 9 taanna ilimagivara iluatseqattaarnerani. Ja. Ittummi? Uanga aamma tassani inissisimavunga. Kisianni tassa dommerit taakku apeqqutaapput qanoq arsarnermi kina maluginiarsimaneraat. Taava Tasiilami. Tasiilami sungiusartarnersi qanoq sapaatip-akunnera qasseriarlusi sungiusartarpisi? Sapaatip-akunnera marloriarluta sungiusartarpugut. Timersortarfeqarpisi? Ei. Imatulli angitigisumik immaqaluunniit. Minihaliinngilaq, ei. Timersortarpiaanni, kisianni timersortarpugut. Taava meeqqanik sungiusartoqartarpa? Ajagaluartumik inersimasuunnaat tikkaat tamattut sungiusartarput. Kisianni qujanartumik inuusuttuaqqani aamma takkuttoqarnikuuvoq nutaartarpugut patsiama. Tamakku aatsaat GM-eqalaarnarpoq taakkua neriuppugut GM-iussagaa. GM-ernitti aamma pissarsiarisimasartartaasi. Illit qanoq ilillutik kajumilernikuuit taamatut volleyballertalernermi? Susoqarnikuuvoq maani illit soqutigilernikuuit volleyballi? Eqqaamavara mersortaraluarpianni aluartugatta. Fritidsundervisning. Toqqaannartaralugit immersugassami inganeq, arsarneq, volleyball kiseqarpuligi aamma. Taava toqqarnikuunngipput kammagitta volleyball. Taava taama naatsorsuupput volleyballertarnera. Aamma tassa Tasiilaminngaanneersoq aamma ataasiakkaannik immaqa tassa amerliartorput immikkut pigiinnaasaqarluarlutik volleyballertartut. Taakkua aamma malunnartarput. Aamma immaqa aamma tamakkua nuannaartorisarsimassavassuk. Arlaatigut takusarsimallugit. Soorlu tassa amertakkaat volleyballertartuugaluarput Tasiilami. Volleyballertaleqqaaratta. Taava kisianni immaqa nuannaartorisaqartut. Isiginnaartikkiartornikuupput qanoq trænertut. Nuannaartorisarneq piliani taama naatsornikuuarput volleyballerneq. Taava tassa imaappoq ilissi Tasiilami uterussi ilissi arlaatigut takutitsilluarnissarsi aamma pingaaruteqartorujussuusoq merterti aamma peqataalissappata. Tasiilamuliaratta U21 aallartinnissaa kissaalivarput eqqartusamaarparput. Tuisu. GM-ip tamarnerani U21 aamma tamatta klubbitsinni paraajarmat peralaasinnaaluni pingasut inuussutissarput. Taava angutini arsarluartut suli taaneqanngimmat illuatungaani arsartut taappallalaarsinnaavagut. Massakkut siuaqqapput Aasiaat Volley arfineq-pingasoraarlutik taavalu AVI arfinileraarlutik kinguaqqasut. AVI-rmiut aallartitsisuupput. Massakkullu aamma AVI-rmiut pointinnallutik. Taamaalilluni 7-8 AVI aallartitsisuulluni. Aallartitseqqilluni. Sulikkua arsarnermi unammittuarnerput aamma toqqaanngitta. Suli aallakaatitsinerpugut. Suli. Toqqaanngitta. Ja. Tattataam. AVS-iminngaanniit nummer 6, Ulloriaq Berthelsen. Ja, tassa, ja. Sulaanimukkaluarpoq, taikaraluarpoq. Taanna ammartittuarnerani. Massakkut AVI Aasiaat Volleylu time outeramik naligiipput 8-8. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.